Jesu o ya tshepahala mme o betse o re file monyetla hape letsatsi la kajeno hore re tlotla re bua ka lentswe la hae. Lentswe la Morena Modimo le na le matla a maholo a ho fetola dintho. Lentswe la Morena Modimo le na le matla a maholo a ho lokisa. Lentswe la Morena Modimo le etsa dintho tseo ho sena motho ya ka di etsang. Moratuwa wa ka, lentswe la Modimo le kgona hore le lokise motho, le mo matlafatse, le mo apese ka lerato le letjha. Le kgona hore le lokise monahano wa motho, mme motho a atlehe ho nahana ka tsela e fapaneng. Mme moratuwa wa ka, re tlo le bala hape letsatsi la kajeno lentswe lena la Morena Modimo. Moratuwa wa ka, dintho tse ngata haholo tla utlwa hore le bahlabulli ba tla bua mantswe ana hore dintho tseo re fetohang tsona ke ntho eo re fepang kelello ya rona. Kelello tsa rona ebe re di fepa eng? Ntho eo re fepang kelello ya rona na ke ntho e ntle, na ke ntho e molemo? Ntho eo re fepang kelello ya rona na ke yona eo re qetellang re nahana yona. Ka nako nngwe di-shopi tsena tsa di-TV, motho ya sa e shebeletse haholo qetella a nahana hore ntho e etsahalang mono ehlile ke yona bophelo. Ba shebeletseng di-movie haholo ba qetella ba dumela, ba ananela hore seo ba se bona mono ke sona se e leng sona bophelo. Moratuwa wa ka, ntho eo o iphepang yona, ntho eo o itjhebellang yona, ke yona o e fepang kelello ya hao. Moratuwa wa ka, ke rata banna ba bang hothwe ba ne ba nka motho eno a neng a le crippled, ho tloha a hlahile ebe ba ntse ba mo nka ba mo beha ka pela gate ene bitswa a beautiful gate. Wena moratuwa wa ka, mme o thobana ba dula ba mo nka letsatsi le leng ba mo beha mono, mantsibuya a hlakile bana ba mo kgutlisa ebe hoseng ba ya mo tlisa. Batho bana ba re motho enwa e ka nna hana tshepo bophelong hobane ha a tsebe ho tsamaya, empa ne ba re a fepe mahlo a hae, a bone Bolt, a bone Gauta, a bone gate ena e ntle e entsweng yo a ne kekeng a kgona ho e bona ha ne a ituletse fela ha hae kwana. Morena Jesu a bokwa haholo. So taba ena e re ntho eo re fang kelello ya rona e na le monyetla hore e ka sebedisa kelello ya rona hore e re fe tshepo, e re tlatse ka matla a matjha, e re tlatse ka dipolelo tse ntjha. Haleluya. So moratuwa wa ka ya motlaratwang ke Morena Jesu, ke rata hore ke re ho wena ho a hlokahala ile ho bohlokwa hore re fepe mmele ya rona, re fepe kelello ya rona ka dintho tse molemo. Ke ka lebaka leo lentswe la Morena Modimo le re nahanisisa molao ona wa Jehova bosiu le motshehare. E le hore hothwe re tle se ka nahana dintho tse ding tse ka qetellang di re tlositse pela Modimo, tse ka qetellang mosebetsi wa tsona e le hore nyahamisa. Dintho tse jwalo re laelwa hore re tlohe pela tsona. Wena moratuwa wa ka ya motle ya ratwang ke Morena Jesu, so e le hona le dintho tseo re lokelang hore re arohane le tsona hore ebe re dutse lentsweng la Morena Modimo. Haleluya. So lentswe la Morena Modimo le ya fetola, lentswe la Morena Modimo le ya matlafatsa. Ka lebaka lena hore re tlameha re tlatse lentswe la rona ka lona. Hona le ntho e re e sebedisang e re bitsang peo ha re jadile mono he wena moratuwa wa ka, tebello ya rona ko re tle hlaise sejalo se tshwanang le yona. E le hore re keke ra jala mabele ya ba re lebella ho kotula poone. Haleluya. Seo re se jalang ke sona seo re se kotulang. Mme le Bibele e tjho jwalo e re motho o kotula seo a se jetseng. E le hore ntho eo re ntseng re jala, ntho eo re ntseng re fepa kelello tsa rona, ke ntho eo re jalang dikelellong tsa rona, mme re qetella re fetile yona ntho eo. Hona le ntho tse etsahalang tse sentle, but ka lebaka la hobane re bona di etsahala fatshe mona, lefatshe mona batho ba bangata ba di etsa, e se bile ka ke ntho e tlwaelehileng e bileng e ka e amohelehile hore e ka etsahala. E qetella e etswa le ke ba Kreste ba dumetseng Modimo. Dintho tse ding tse ba ntse ba di hana, ba qetella ba kena ho tsona ka lebaka la hobane kelello ya rona re rata ho iphepa dintho tseno. So moratuwa wa ka kere ha re jala dinawa re lebeletse ho kotula dinawa e seng di rekisa. Haleluya. E le hore ha re jala ho loka re tla kotula eng? Ho loka. Ha re jala mosa re kotula eng? Mosa. Moratuwa wa ka, mantsibuya a letsatsi la kajeno ke rata hore re tlo bua le wena ka peo e fetolang.
peo e fetolang. Moratuwa wa ka lentswe la Modimo ke peo yeo e fetolang. Haleluya. Lentswe la Modimo ke peo wena moratuwa wa ka. Me re rata go letsatsi la kajeno re tlo bua le wena ka sehlooho sena, peo e fetolang, peo e transformang. Wena moratuwa wa ka ye motle, lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. E le gore peo eo re jadileng kore na hona le nako ena e reng ha o jalwa masimong go tla kotwa ha kona ha ke re tshintse sa le re le mapone mona ha re ke re le medinawa ko ba dinawa di na le bohlokwa bo itseng mobung. E le gore peo ena dinawa ha o e jetse mo le hlaisa dinawa e tlotla di fetola mobu ono, mme ha o jala pone nako e tla ibe pone ya teng ya tle. E le gore mo le phetoa ena o jala hona le hwane e re tswalla ho molemo. Wena moratuwa wa ka ka lebaka lena he wena ngwaneso ha re bukeng lentswe la Morena Modimo re bukeng ena ya Luka, evangeling ya Luka kgaolo ya borobamelo le mmedi temana le 11 e baleha tjena e re jwale setshwantsho ke sena, dijalo ke lentswe la Modimo. Jwale setshwantsho ke sena, dijalo ke lentswe la Modimo. Ntate lentswe la hao le ya phela, lentswe la hao le tletse kganya re le badile ka jeno re me ke kopa o le toloke dikelellong tsa rona ka mo le lokelang ho fihla ka teng ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya halalelang. Amen. Moratuwa wa ka mona letsatsi la ka jeno re bala setshwantsho ke sena seo Luka mona mo a se ngotseng teng, mme ke e nngwe ya dikarolo tseo Morena Jesu Kriste a ile a bua ka tsona nakong eo a ntse a ruta. Bona mo a neng a ruta ka ntho e bitswang setshwantsho sa mojadi. Mojadi a etswa a yo jala, mme ha o e sheba pele mo rutwe itse ha ntse a ruta batho ba ruta ya ba o qetela a ba etsetsa papiso ena. Morena Jesu a boko haholo. Mona mo re fihlang teng re fihla mo a seng a botsa hore morena re a utlwa o buile ka tlorena ka parabole ena kapa setshwantsho sena, re kopa o ko re hlalosetse sona hore re tle re se utlwisise. Mme mona ona a bua ka peo, Bibele e bua ona a ile a qala pele a ruta a bua mantswe ana a re hana ko bongata bo leng teng a re mojadi ona a tsile o ya jala dijalo tsa hae. Itse ha ntse a jala dijalo tse ding tsa wela pela tsela tsa hatwa ke batho, mme dinonyana tsa lehodimo tsa dija kaofela. Tse ding tsa wela majweng tsa mela, mme tsa pona ke ho hloka leswe. Tse ding tsa wela hara meutlwa ya mela ha mmoho le tsona ya dibupetsa. Tse ding tsa wela mobung o motle tsa mela tsa beha ha lekgolo ya hobane a bolele tseo a hoa a re yana le ditsebe ho utlwa. Morena Jesu o etsa setshwantsho ke sena sa motho ya ile a ilo jala. Jwale boholo ba rona ke a dumela hore ne re go jala e ka ba o jala polotong kapa kae, peo ena rona re fihla re jala mono fela ha ka re ne re tshelle mono. So taba eno e betse e hlaisetsa ntho e bitswang mamello. E le hore peo ha e se wetse e hloka ntho e bitswang eng mamello. Jwale moratuwa wa ka peo ena e fetola, peo ena e lokisang mobu mohlomong e lokisang dintho ka hare. Ke rata hore re be ke re maikutlo ao re iphang ona a fetoa peo ho rona. Dintho tseo re ratang ho di mamela le ho di shebella di qetella di fetoa peo, di mela ka hare ho rona, di qetella di medisa le ho fetola dimelo tsa rona, di kenya dimelo tse ntjha tseo re ne re sa lokela ho tsamaya ka tsona. Morena Jesu mona o etsa setshwantsho ka motho ya tshwang a ilo jala. O bontsha hore motho ha o jala o fitla hasanya peo ya hae, o e hasanya hohle tshimong ya hae, mme tshimo ya hae mo re teng re tseba batho ba ile ba le hore tshimo ya fapana hona le kae ka me tla ba le ele ka thokonyana mo mobunyana o le monyenyana kae ka mo mobu le mongata, mme peo yena motho yena ha ntse a jala peo di tla wela duele mane. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. So mona re fuwa papiso ya hore le peo ke yona lentswe la Modimo, mojadi ke ya jalang lentswe
la modimo e le gore mona o re jwale ba amohedi ba lentswe mobu ka mantswe a manyele ngwana wa amohelang peo o tshwantshiswa le ba amohedi ba lentswe la modimo. So ka jeno e bolela gore ha o utlwa lentswe la modimo Bibele e rialo e re o se ke wa thatafatsa pelo ya hao, o se ke wa thatafatsa pelo ya hao mme o inolofatse. Haleluya, nolofatsa pelo ya hao, ska e thatafatsa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo mme peo yena ha e wele ka hare wena e tlo qoba gore e fetowe. So taba ko re na e wela o yeme pela mo o le mobu fe mobu o motle kapa ke ola o tletseng ka dipelaelo tse ngata, mobu o sena metso o sa tebanang. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. So lentswe la modimo ke yona peo mme gona ba utlwi ba lentswe la modimo re fetwa mobu. Haleluya. So ke rapela modimo gore a re thuse ka mehla yotlhe a re utlwa lentswe la modimo le jalwa go rona le pele re fumane re le mobu o matlafaditsweng, ge le mobu o motle o ka beyang ha legolo. Haleluya, lebitso la Morena Jesu ha le bokwa haholo. So mona moratiwa wa ka peo yena ha e se kene ka hare ho rona e le lentswe la modimo e lokisa tsela yeo re etsang dintho ka yona. Moapostola Paulos ya bua le Timothea o re wena boitshwaro ba hao bo fetohe le ba batho ba bang, ho se ya ba motho ya nyatsa bonyane ba wena o etsetse batho mehlala ka mehlala e jwang ka dipuo tse ntle le dipolelo ka lerato ka maitshwaro a matle e le gore re lokela gore re itshware hantle moratiwa wa ka. So peo ya modimo ha e wela ka hare ho rona taba ko rena e wela mobung o tlotla o le fertile ebe wa e amohela kapa ko ka thoko nang. So Morena Jesu ha re utlwe he ha hlalosa peo tsena ka o mo mona ke re tata o hopotsa ho peo ena e wetse ka thoko mme taba kgolo ko ha ona di ditsebe ho utlwa gore peo ena e re ha eba o mobu e ba mobu o kgona ho amohela lentswe hantle ha eba o amohela. Haleluya, lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo. So mona Morena Jesu Kriste ha tswela pele a qeta ho hlalosa taba ena a re ho bona le neilwe ho tseba diphiri tsa mmuso wa modimo ba mme ke rata e mona mereng jwale se tshwantsho ke sena dijalo ke lentswe la modimo ba pela tsela ke ba utlwang ha morao. Haleluya, ke ba utlwang ha morao diabolosi a tle a hlakole lentswe dipelong tsa bo. So mona ho thwe peo yena ha e wetse mefuteng e fapaneng ya mobu, peo yena mona mo e wetseng teng e tshwantshiswa le batho ba utlwileng lentswe la modimo. Batho ba utlwa lentswe la modimo ke bona peo ena ho thwe batho ba e hata ka thoko. Bibele ha e bua ka yona peo eno e re ke bana ba pela tsela ke ba utlwang e re kaofela ha rona re ya utlwa empa re utlwa ka ho fapana. E jwalo ka peo e amohelwa ke mobu ka ho fapana ho ya ka ona mobu e jwalo. So mona e bua mantsana e re dijalo ke lentswe la modimo ba pela tsela ke ba utlwang ha morao diabolosi a tle a hlakola lentswe la modimo dipelong tsa bona hore ba se ke ba dumela le go bolokela. E le gore mona e re ke motho yena ene ha utlwile lentswe la modimo a ba a utlwa tseba mona ke a ukwa lentswe lena le bua le nna le re ke fetohe ke lokise maitshwaro a ka but bright ka hare boikgantsho ka rona bo ya hana metswalle e ya hana mme ke bana ba utlweng Satane o fihla be a nka peo eo gobane batho bana ba sentse ba na le dipelaelo ka hare ho bona ba na le dipelaelo ga ebe lentswe le la modimo le tla nthusanang ebe lentswe ba ntse ba leka gore lentswe la modimo le hloka nobe ke bana ba re ha ba bua ba se ba modimo wa thuswa modimo o hloka no nke yenyenyenye. So moratiwa wa ka mona o ke bana ba wetse ka thoko. Haleluya, e re ba majweng ke bao e re ha ba utlwile ba amohele lentswe ka thabo empa bao ha bana metso ke ba dumelang ka mehla e seng ke ba dumelang ka mehla e seng mekae mme e re mohlamoleko ba kweneha ba na nako e ka tumelo ya bona ya testuwa ba kweneha
lentswe la Modimo ke peo, mme lentswe la Modimo ha le peo e wetse ka hare ho rona, e wetse hore e re fetole, e wetse hore re lokise. Moapostola Paulos o ba Roma o re le mpe le fetohe ka ntjhafalo ya kelello. E le hore lentswe la Modimo ke lona le re ha le kene ka hare ho rona le ntjhafatsa kelello ya rona. Lentswe la Modimo ke peo. Moratuwa wa ka, haeba o shebella dintho tse kgahlano le lentswe la Modimo, e bo re di tshe ka nako e nngwe, taba ena e ntse re tlosa lentsweng la Modimo hobane re fepa kelello ya rona ntho eo. Moratuwa wa ka, kelello ya rona jwalo ka e le mobu, ha re dula re fepa re matlafatsa ka lentswe la Modimo, lentswe la Modimo le qetella le etsa hore re dule re lokile. Lentswe la Modimo ha le se le kene ka hare ho motho eo wa fetoha, hobane ke lentswe la Modimo ke peo e fetolang. Ha le kene ka hare ho rona le fetola maitshwaro a rona, le fetola kelello ya rona. Ke ka lebaka leo moapostola a re le mpe le fetohe ka ntjhafalo ya kelello. E le hore kelello ya rona e ntjhafatswa, e ntjhafatswa ke lentswe leo re le amohetseng. Lentswe lena le fihla le phela ka hare ho rona, le fihla le re matlafatsa. So lentswe la Modimo ke peo wena moratuwa wa ka, mme peo ena bohle kaofela re amohetse e tla re matlafatsa ka hare. Ke itsa ke qala mona, peo eo re e jalang ke ha re qeta ho jala peo re lebeletse ditlhako tse tla tshwana le peo eo. So ha re jetse lentswe la Modimo le jetse lentswe la Modimo le ka le peo, e ba ke peo ya ho loka, ke lentswe la Modimo ke peo ya ho loka, le fihla le lokisa motho ka hare, le mo matlafatsa. Motho yo ha na sa kgone ho loka, a sa loka, lentswe la Modimo le kenella hare, e be le fihla le lokisa motho yo hobane ke peo. Mme peo ena mobu ha o ka wa dumela ho amohela peo, wa e tshwara, wa e baballa, peo e jwalo ya hola, e qetelle e beha, e be qetelle yona peo eo mohlomong ha ba re jadile difate moo, di hola nene di hlohlore makala, di hlohlore makgasi, ebe makgasi ena fetola mobu wa nobetse ho ba le mobu hape fatshe man. Haleluya. So lentswe la Modimo ka bolona he moratuwa wa ka ke peo e lokisang. So ha re hloka ho fetoha, re hloka re tlatse kelello tsa rona ka lentswe la Modimo, le fetola la kae ho lokeng. E le hore lentswe la Modimo le etsa jwang? Ke peo e lokisang, e lokisa motho ya motjha, e lokisa nkgono, e lokisa ntate ya motjha, e lokisa mme, e lokisa community kaofela. So lentswe la Modimo ke peo e fetolang. Number 3, lentswe la Modimo ke peo ya lerato. Morena Jesu hore ke ha le ratana ba tla mo bona hore le barutwa ba ka. So e le hore re lokela re hlaise tholwana ya lerato ka hare ho rona. So ha re ratana wena moratuwa wa ka, ke moo batho ba bona hore bana ke bana ba Modimo. So lentswe la Modimo leo re le amohelang ka hare ho rona ke lona le fihlang le jala peo eo e leng peo ya lerato. Mme re qala ho fetoha, re rata botle, re rata ho kgahlisa Modimo, re rata batho bohle ka lerato le letle la boemo. Morena Jesu o bua mantswe ana hore bona ho lona ska hla impartiality be teng, favoritism e ske ya ba teng. Eske ya ha batho ba tlile di phuthehong, e re yena ha le mmona phatso tsa ditabile di re wena bulela morao ha tla methere mme ya ka pele. No, lentswe la Modimo le hlahisa lerato ka hare ho rona. E le hore batho ha ba fihla ba kopana le batho ba tletseng ka lentswe la Modimo, ba qalella ho fumana lerato leo ba neng ba sa tsebe hore lerato e sa le teng. Ba ba sa ile ba tetse hore ha o sana mohla lerato le ka bante. Empane lentswe la Modimo ha le kena ka hare, le jala lerato ka hare. E le hore lentswe la Modimo ke peo ya lerato, lentswe la Modimo ke peo ya thabo. Moratuwa, ha mahlabi ha ona le dintho tse re hlahelang tse bohloko, lentswe la Modimo ha le fihla le re tlatsa ka thabo. Thabang moreneng, ke bile ke boela hape ke re thabang. Lentswe la Modimo le tshwalo ke re thabang, ebile ke a pheta ke re le thabo. E le hore lentswe la Modimo le tlisa peo ya thabo ka hare ho rona.
e le hore ha thabo e ne e fedile lentswe la Modimo le tla le shala peo eo ya thabo o qetella wena o thabile e be le nako eo Satane morago wa hae gore a dula re hlwekisitse kgotso e le hore a tla tseba gore hapa ha bobebe empa lentswe la Modimo le kena ka go rona le re fa tshepo gobane ke lentswe la thabo. Haleluya. Ke rapela Modimo ka lebitso la Morena Jesu gore a jale lentswe lena la thabo ka hare ho rona. Lentswe la Modimo ha le fihla ka hare ho rona le re fata ke motho na qetela ipotsa mona o ntse o iname mona o thabetse ha ona diaparo le tjena ha ona eng ba rata o bontsha ntse sena tsone but ha o tletse ka lentswe la Modimo ba dula ba o bona o ntse o thabile. Haleluya. Jolo ka mona bitswa Job ha ka fetohela Modimo o ile na bua mantswana re le haiba dintho di dingata di nketsahalla but ntho e nngwe eo ke tsebang ke hore my redeemer wa phela molopoli wa ka o ya phela. Haleluya. Lentswe la Modimo ke tshepo le tshepiso. Lentswe la Modimo ha le fihla ka hare ho rona le re fa tshepo mo tshepo e fedileng teng e le gore lentswe la Modimo ke lentswe la ke peo ya tshepo. So ha re amela lentswe la Modimo re amohetse tshepo ka hare ho rona e le gore ha re ametse lentswe la Modimo re ba thabileng ba nang le lerato ba fetohileng dipolelong di diketso le bophelong ba rona kaofela ka kakaretso bo fetohile. Lentswe la Modimo moratuwa wa ka lentswe la Modimo le ya matlafatsa lentswe la Modimo le ya lokisa lentswe la Modimo le fa motho le bula kelello ya motho o qalella go nahana ka botjha ha tletse ka lentswe la Modimo. Haleluya. Lentswe la Modimo ke peo wena moratuwa wa ka mme ke peo ya gore fetola ke peo ya gore matlafatsa mme ke ka lebaka lena ke kgothatsa gore ha re ke re bale lentswe la Modimo le tla re tlatsa ka tshepo le tla re fa bophelo bo botjha. Ha re le manyalo e ka ba ke lenyalo le letjha ke lenyalo la kgale batho ba bua mantswe ba re lenyalo ga leo ya lentswe la Modimo re ba babedi ba fetwa ntho e le nngwe ba bega bongwe ba Modimo. Ha o ya lentswe la Modimo re ba babedi ha ba tshwane le ya le mong. Ha o ya lentswe la Modimo le re tshepe e leo tsa tshepe e nngwe e re ba babedi ba na le matla o feta a le mong. So moratuwa ba ka la le fase le re go bohlokwa gore le kene lenyalo le tsweletse is an attack e attackang manyalo but lentswe la Modimo ha le tla le hokahanya dintho tse neng di qhalane le ya phutha lentswe la Modimo. So moratuwa wa ka Morena Jesu o re lentswe la Modimo ke dijalo sejalo kapa peo ke yona lentswe la Modimo. So peo ena lentswe la Modimo ha o etse ka re ho rona ya re fetola ya re matlafatsa ya re kgothatsa re tla dula re thabile re tla dula re matlafetse hobane lentswe la Modimo leo e leng peo le phela ka hare ho rona. Haleluya. Lentswe la Modimo le ka o fa thabo lentswe la Modimo le ka o matlafatsa lentswe la Modimo ke peo e fetolang lentswe la Modimo ke peo e re ha e kene ka hare ho monna la ho motho monna eno ha o robala matsekela but once lentswe la Modimo le mo tshwara o hopola bana ba hae o hopola molekane wa hae lentswe la Modimo le tshwara monna a itse ebe monna wa mosadi ya le mo ke ha peo ena lentswe la Modimo e wetse mosadi no ke mosadi ya hlaha ya belete lentswe la Modimo le kena le tshwara mosadi eo o fetoa mme wa lelapa mme ya hlompha molekane wa hae o hana no ke motho ya omanya molekane wa hae ha qeta o mamela a utlwa lentswe la Modimo o fetoa mme ya motjha wa ntshafala ka ikelelo. Haleluya. Moratuwa wa ka lentswe la Modimo ke peo rona go mobu ha re ke re be mobu ona o beang ha legolo mobu ona o mamella maemo ohle re dula re dutse lentswe la Modimo ho sa sotele rona dintho tse etsahalang ke difeng re dula re tiselleditse ho lona re tletse ka lona lentswe leo hobane re ya tseba le gona o utlwisisa hore Modimo wa rona o re apesa matla ka lona. Lentswe la Modimo le ya phela baratuwa ba ka lentswe la Modimo ke peo e fetolang lentswe la Modimo ke peo e matlafatsang lentswe la Modimo ke peo ya thabo lentswe la Modimo ke peo ya tshepo lentswe la Modimo ke peo ya lerato.
lentswe la modimo ke peo ya tlhonolofatso le ya go tlhonolofatsa lentswe la modimo. So moratuwa wa ka ke ka lebaka lena ke go kgothatsang kere ga re le bale ka mehla re ithute lona le tla re fa tshepo. Lentswe la modimo ka bolona le bile le ya khansela wena moratuwa wa ka, le ya hlabolla, le ya fodisa, le ya matlafatsa, kere le ntšhafatsa kelello ya motho, le ntšhafatsa kelello ya mohlankana le ya morwetsana, ya ntate le ya mme, ya nkgono le ya ntate moholo. So lentswe la modimo a re le bala le ya re fetola, le tla re apesa ka matla a matjha, mme lona lentswe leo le tla re lokisa ka hare ho rona. Morena modimo a re thuse re be lentswe lena, re be mobu ona o amohelang peo, mme peo ya teng e be ya halekgolo. Haleluya. Mme tseo tse mobung o motle ke ba utlwileng lentswe ka dipelo tse ntle tse molemo, ba le boloka, mme ba beha dijalo ka tiisetso. Bana ke bana ba hlahisang di-fruits, bana ke bona ba hlahisang Christ character, bana ba tletse ka lentswe la modimo le bana ba beha peo ena e beha ka lekgolo. Ke ha re amoetse lentswe lena la modimo e leng peo, jwale e be mesebetsi ya rona e ba metle, re a phetheha, re etsa dintho tsohle tse molemo. So moratuwa ha re amohele lentswe lena la modimo, re le bale re ithute lona, ke mo re tla go tlala ka matla gona teng. Lentswe la modimo le ya ke peo wena moratuwa wa ka, ke peo ya bophelo bo botle, ke peo e lokisang, ke peo ya nnete. Ha re tletse ka lentswe la modimo re tlala ka nnete, ha re tletse ka lentswe la modimo mona wa tswa ka hare ho rona. Moapostola Paulos o re jwalo ka le bahodimo, le ha lo ka le tswetse ke Kriste, batlang tse hodimo mo Kriste a leng teng, e seng tsa lefatshe lena. Haleluya. So lentswe la modimo le re thusa go batla tseo e leng lentswe la modimo, le re thusa go batla seo le nnete ya hae. Morena Jesu re ke nna tsela le nnete le bophelo. Lentswe la modimo ke peo ya kgodiseho, ya go kgodisa hore Morena Jesu wa phedisa. Jwalo ka bua lentswe la hae a re ba dumelang lentswe la ka, diphororo tsa metsi ya bophelo di tla kolla ka hare ho rona. Hilo moratuwa wa ka, lentswe la modimo ke peo ya tumelo. So ha go dumela re bontshahatsa di-results tse ntle, re bontshahatsa ditlamorao tse ntle, re fetoha batho ba lokileng. Le ha re le bohale ba rona bo ya kokobela, hobane fela re tshwerwe ke lentswe la modimo. Dintho tsohle tseo ne re di etsa tse sa lokang di a tloha ho batho bohle ba tshwerweng ke lentswe la modimo. Lentswe la modimo le ke le wele ka hare ho rona, peo ya lentswe lena la modimo ke tlale ka hare ho rona, re tlale ka yona, re tle re bone ha re hlola dihlooho tsohle tsa e mobe, hobane lentswe la modimo le ya phedisa, lentswe la modimo le ya matlafatsa. Morena Jesu Kriste o re bana le po yona e wetseng mobung o motle, ke ba hore ha ba utlwe lentswe la modimo ba le utlwe ka thabo, ba le amohele ka thabo, ba le kenye tshebetsong. Morero ka lentswe la modimo le re molao wona wa Jehova o nane bosiu le motshehare. Lentswe la modimo ha le wetse ka re ho bona, le ya ba atlehisa batho ba jwalo. Batho ba ipotsa ba mona o sa qualify jwang, ke ho tlala ka lentswe la modimo, ba lentswe la modimo le o tlatsa ka tshepo. Batho ba nahana hore o se thotho, lentswe la modimo le ya o ruta le o fetole. E le hore ke peo ya thuto lentswe la modimo, le ya ruta, le ya matlafatsa, le kgodisa motho, le etsa le kwetlisetsa motho ho lokeng, hore motho wa modimo a tla loke. Haleluya. So moratuwa wa ka, ha re dule lentsweng lena la modimo, ha re ke re le bale, re ithute lona ka mehla. Lentswe la modimo le tlisa bopaki ba tshepo ka hare ho rona. Moratuwa wa ka, Morena Jesu o re ba mo hlotse ka lentswe la bopaki la bona, le ka lentswe la bopaki le ka madi a konyana. So moratuwa wa ka, re tletse ka lentswe la modimo, re tlala hore re gole. Haleluya. So ilo re le motho ya tletseng ka peo ya lentswe la modimo, ha o bobebe hore a ka se senyehe ha tumelong ya hae. Ke motho ya dutseng di-principle tsa hae, ha re ka jeno lena o tjena ho sasa o tjena, o dula a tsitsitse, hobane lentswe la modimo le etsa motho ya tsitsitseng hantle kelellong, le etsa hore menahano ya rona e be menahano e metle. Haleluya. Lentswe la modimo le re hokahanya hantle le Morena modimo, le re laye, le re kgaleme,
le re matlafatse, le re phidise, le re fe tshepo e ntjha. So moratuwa wa ka ha re ke re du lentsweng la Modimo re phehelle ho etsa ka lona. Mina thoko re ke ntse ke phehella, ha re phehelle ho etsa hantle, ha re phehelle re tiselletse ho atamela Modimo, hobane yena re mo atamela, o re atamela ka dikgato tse sekete, re nkile kgato e le nngwe e le gore lentswe la Modimo le bisetsa tshepo ho rona wena moratuwa wa ka. Le ha e ka o bona e ka o lahlehile, lentswe la Modimo le tla re Modimo ke ntata dikgutsana, Modimo ke monna, ke ntata ba, ke mohlokomedi wa bahlolohadi. Moratuwa wa ka, lentswe la Modimo le fa motho tshepo, ke peo ya tshepo. Ha o lebala le tla o kgothatsa, ha o lebala o tla utlwa Modimo a re bona nna ke le Modimo ke na le morero ka bophelo ba hao, morero wa hore ko atlehise o be le bokamoso bo botle. Morero wa ka ke ho atlehisa yo e le gore ha dintho e ka di kopane ba lentswe la Modimo le tla di tlisa tshepo ka hare ho wena. Haleluya. Lentswe la Modimo le re fa tshepo ka hore Dafita ene le modisana yo wa tloa wa phama o ya boreneng. Joseph ane a le tloa go lentswe la Modimo le montshe ebe morena ya moholo. Lentswe la Modimo ke peo ya phetoho, ke peo e fetolang. Moratuwa wa ka hopola molaetsa wa rona bona, le peo e fetolang. Peo eo e fetolang ke lentswe la Modimo, mme lentswe la Modimo a le kena ka ho rona le ya re fetola, le ya re matlafatsa, le re fa thabo, le re fa tshepo, le re fa polokeho. Morena Jesu Kriste o re lona bohle ba kgathetseng tlohong monna, lona bohle ba kgathetseng katameleng. Epistoleng ya Baheboro Bibele re haeba Joshua na ba kentse phomolong, morena Modimo a ka ba sa beha letsatsi le leng letsatsi la kajeno. Letsatsi la kajeno le Bibele e re ha o utlwa lentswe la Modimo o se ke wa thatafatsa pelo ya hao, hobane lentswe la Modimo le tla o fetola, lentswe la Modimo le tla o fa kgotso, lentswe la Modimo le tla o fa thabo, lentswe la Modimo le tla o fa lerato. O tla fetoha motho ya motjha ya ntjhafetseng. Lentswe la Modimo le ntjhafatsa kelello, le ntjhafatsa menahano ya rona, mme dintho tsohle tseo re di batlang ke dintho tse ntle. We are not worried ka dintho tse nyenyane. Morena Jesu Kriste o re batlang pele mmuso wa Modimo le ho loka ha ona, le se ke la tshwenya ko rena le apara e leja e. Moratuwa wa ka, lentswe la Modimo le re fa tshepo. Haleluya. Le re haeba e ba bona ka boemo ba hao ha bo etse ka ke le o fa tshepo hore dintho di ntse di tlo loka. Bibele re o tla mpatla, o tla mphumana. Lentswe la Modimo le re fa sepheo sa go batla Modimo. Lentswe la Modimo le re ke re matle, re be re mohlomong, re be re mo phupuletse, mme re be re mo fumana. Lentswe la Modimo ke lona le re fa sebete sa go batla Modimo. Lentswe la Modimo ke peo ya mamello, le etsa re mamelle re tseba hore dintho tsa rona di tlo loka, Modimo o tlo di lokisa. So moratuwa wa ka ke rapela ka lebitso la Morena Jesu hore peo ena e le lentswe la Modimo ke wele ka hare ho rona e re fetole. Ebe wena o batla lentswe la Modimo le sebetse eng bophelong ba hao, a ko qalelle ka jeno ba le lentswe la Modimo o ithute lona, hobane ha o le bala le tla o apesa ka matla a Morena Modimo. Morena Jesu a o etse hantle haholo. Moratuwa wa ka, haeba o dumela dintho tsohle tseo ke buang ka tsona hore lentswe la Modimo di ka di etsa bophelong a rona, ke kopa mo le nteng hore amen. Moratuwa wa ka, ke ke ka kwala tshebeletso ya letsatsi la kajeno ke soka ko fa monyetla ho amohela Morena Jesu e le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao. Haeba o re ntate Thudo, ke a ikutlwa hore ke hloka lentswe la Modimo le dule ka hare ho nna, le mfetole, le ntukise, le mphe lerato. Ke motho ya mona ka re ka mona lerato ha leo, empa ke a tseba Morena Jesu a ka kena le tla fetola dintho tsohle, tla fetola bophelo ba ka bo lampane, bophelo ba ka ke tsebena ho etsahala eng. Ke o memela hore o amohele Morena Jesu o re tlohong le le jwalo nna ke le morena ke tla le lokisa. O re la di betsa re ka tsa ba khubedi, nna ke le Modimo ke tla di hlatswa ke di shofatse jwalo ka boya bangu. So moratuwa wa ka, tlohong Morena Jesu ba re hela ho yena. Fepa kelello ya hao dintho tse amanang le Morena Modimo. Fepa kelello ya hao, ke dumela hore dintho tse tsang kae ka nako motho a ntse a tshebeletsa hantle ebe wa wela tseleng ke dintho tse re kopanang le tsona tseleng. Ye ka ba mathata re ya fepa kelello ya rona hore ketellang re kifapa, but ha ka ha bothata bo tla ba re lentswe la Modimo. Lentswe la Modimo le re Modimo ha sitwe ke letho, ha ona letho le ke la etswa ke Modimo tse sitang batho, ha di siti Modimo. So ha o tla re lentswe le re tlatsa ka tshepo. Haleluya. Lentswe la Modimo le be le ke peo ya tshepo ka hore re a hopola hore lentswe la Modimo le re
mme ga gela o ile a hloka ngwana nako e telele empa modimo a mo faena mme a nna a hloka ngwana ka modimo mo faena so moratuwa wa ka modimo o a gaba dithapelo tsa rona o re le tlampatla le be le mphumana o re ha le kula ha le kopa ke tla le fodisa wa fodisa modimo wa rona o re pelo e mano ke manga ka e bona empa no re ke nna ke le Jehova ke a tlola mehopolo ya pele so moratuwa wa ka le tsela modimo le lukisa pelo ya motho le matlafatsa ya fokolang so moratuwa wa ka ba ke wena o re ntate tulo ke rata o amela morena Jesu ile morena le mogoloki le mophirisi wa bophelo ba ka letsatsi la kajeno ke go ba pamise matso a hao o ntshale morao ka mantsiana a thapelo wena moratuwa wa ka ire morena Jesu Kriste kena ka pelong yaka kajeno ke o etsa morena le mogoloki le mophirisi wa bophelo ba ka ke go ba o mfetole ke go pa lentswe la hao le jale he ka re go nna mme ke kopa o nketse mobu o motle ho amela lentswe la hao ke a inehela kajeno ke bakela dibitsa ka tsohle ke kopa o ntshwarele tsona kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore ke sebupua se setjha mme tsa gale di fetohile kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore Jesu Kriste ke morena kajeno ke dumela pelong ya ka hore morena modimo mo tsisitse bafu ka lebitso la morena Jesu nka moela mmusong wa hao ntlatse ka matla a hao le ka tshireletseho ya hao ka lebitso le matla la morena Jesu Kriste amen morena Jesu Kriste ya halalang re a leboha Jehova ke ena peo le wetse dipelong tsa rona re kopa o tsele pele ho inisetsa le hore matlafatsa ka yona le hore thusa o tlala ka lona lentswe lena la hao ka lebaka la lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste re a rapela ntate amen and amen moratuwa wa ka he morena Jesu a o apese mohau wa hae a o apese matla hae qeto o entseng ka jeno ke qeto ya bohlokwa haholo so ko kgothaletsa ke hona hore haeba ka jeno nkile kgato ya ho amela morena Jesu e le morena le mogoloki le mophirisi wa bophelo ba hao qalela ho batla Bibele ibale kala ka buka ya Johane ibale go itlete khutlele o ibale morena modimo a o tla ka o matlafatse baka hape tshebeletso pela hao mo e buang ka lentswe la morena modimo a good Bible based church pela hao mo e sa o tshepseng letho le tshwareyang e buang ka bohlweki le kgalalelo e buang ka evankheli ya papa le tshwarelo ya di moratuwa wa ka o na le monyetla wa fihla Thetsane mona ke rata ho mema re tlo sebeletsa le rona mona matamong ha Thetsane the great tabernacle ke sebeletsa ya the Full Gospel Church of God boeteleng pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jaka sebeletsa tsa rona di eme tjena laboraro le le go tloha ka 6 o'clock ya 7 o'clock re ba le sebeletso ya thapelo ka Sontaga se seng 8:30 to 9 o'clock ke sebeletso ya thapelo 9 o'clock ho ya ka Telefo ke sebeletso ya karetsana e ba ka gola gona o sebeletse le rona kapa o batla fela sebeletso ya Full Gospel Church of God pela hao mo ha o fihlile teng o tlo kwa re bua ka taba ya bohlweki e be le tshwao la rona re bolela evankheli ya papa le tshwarelo ya dibere re batla pele lentswe la modimo batla pele morena Jesu Kriste ka mantswe a masokolo ha o ba kele dibetsa hao pele mme tsohle di tla etsahala moratuwa ke rata ho mema hore tlo sebeletse le rona moratuwa wa ka e nngwe kene ha o entse qeto ho amela morena Jesu Kriste ka jeno ke kopa o kene Facebook mo hona jwale searcha Tela Nthulo ke lebitso la ka kena mo o nketsetse molaetsa hore ntate Thulo ka jeno ke ametse morena Jesu Kriste e le morena le mogoloki le mophirisi wa bophelo ba morena Jesu a wetsa hantle haholo a o hlolele a o hlonolofatse a o apese ka mohau wa hae le ka yona kganya ya hae tshireletswa ke modimo a tletswa ke modimo dinthong tsohle tseo di etsang ha re amele mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopana matshidiso le ya o halalelang di boloke mo le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moratuwa wa ka bolokwa ke modimo o sireletswe ke yena o matlafatswe ke yena dinthong tsohle o atlehiswe ke yena